Horas madita selalu namang dota minang, adora so tatangi pun hatani debata di renungan harian, jumur mahita martangiam. Mulia tema di pasah nasarohan nami Tuhan didinggan di basam na mga ramoti nulu nami, buhi hami bola sian bormi na holomi di patarohan tu manuguton ala asi do holong ni roham lui Tuhan debata. Nuai ini tumangun hatam mahami di renungan harian dia pada di manuguton, pakulingi mahami marhite hatami di bagasan Kristus Yesus martangnya kami Tuhan. Amin. Dongan saha porsiaun hurian itu hatta turpuk ojahan diganuk aka ulutta di bagasan sadarion di mana tersurat sian 2 Korintus sia ayat 7 song lemah di bisi. Ganuk ma nyojar ni rohana unang ma sian muruk manang sian naso tarjua. Ai di haulu de batado nalas roha mangalehon ido yanggo sahana. Hurian itu hatta dongan saha porsiaun na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Jodoh hatta mangaleon di olukta si ganupari, manang mangaleo pelian di bagas joro, mangurupi dongan na mangadopi persoalan, dot akka laut adat na asing. Hera olan gabe sadak kewajiban sosial, manang beban di olukta tahilala. Gabe tubuh suku-suku di bagasan rohat taganuk, ai boasa, say au, sedia godang ikok uleon, marhita turpukta di bagasan sadarion. Apostel Paulus mangarahon kita tu sada hatorangan na bagas debatadang alani gudang minani talehon mangida hita alani ias doh las nerohatta do ditiki mangaleon. Hurian tu hatta dongat saha porsiaon na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus. Adong tolu nanang idota ujahan na bagas sian 2 Korintus sia ayat pituon. Ahamay na parjolo ganun ma nyojar ni roha tahi sian bagas ias dohot holong na sian Tuhane. Mangalio dang alani dorongan sian luar manang tekanan sosial. Alani nyojar ni roha sian na bagas. Alani amang dota minang mangaleon alanaung ias jala tarojar ni roha tamar nida sudi asi ni roha ni debata naung tajalo dingon taon. Na padua honenang idota ima. Unang sian muruk manang sian naso tarjua pelea naso marlitok. Unang sian muruk manang marmungut-mungut tita pelean manang pangurupion na nileon mardongan roha marmungut-mungut dang marsawar tu holong jaladang marguna di jolo ni debata. Unang sian naso tarjua terpaksa mangaleon horan alani ila tudongan manang sanga di jolo ni jolma dang di halomo tu hattai amang dota minang. Debatadang utea di arta alai ias niroha nagok hauduhodo na niluluan ni debata. Napatuluhon na nang idota ima ay di hahulungi debatado na las roha mangaleo marsileon leon. Mangaleo mardongan las niroha ima tadda ni haporsiota natoras namat parbuehon di nguluta si kanupari. Alani hita buih marlas niroha ala ta ingot dan namoro artata ala mangalehon alai nagabe dalam pasu-pasu dohita tu dongata. Hurian itu hatta dongan saha porsiaon na hinahulongan Yesus Kristus. Molo tapatu papeliata mana pangurupot tadi bulu si ganupari songon didok buken deta 204 ayat 2 nasa nanilumi todi rodi pamataku hosa dohot guguki rodi saluhut artaku upasa hati puko naso usatok kudo alani amang do tamuinang unang mangalion sian tahi ni namaul manang marodi ngoding etong ma asini rohani debata sude na adong dihita hosa gugu do arta debatado nak punai hita holan paroro pengelola do dingoluta siga topari monolas rohata mangalion dan holang dongat tanah taraku alai kita sendiri pe guk dame doho pasu-pasu nasian tuhatta todini tuhatta ma na patubuhon mamasu-masu lauta di bagasan sadarion. Amin martangyan wahita. Mulia tema Tuhan di pasaha nasarohan nami tongon dia pala di manuguton disungguli hatam Tuhame dia pala di manuguton ima na marsileon lehon di bagasan ias do udu do seret ni roha ali Tuhan dia patata koba alani Tuhan parpugui hami urupi hami Tuhan
lamangulahon hatam o Bartolomeo ni Roha. Pasu-pasu Tuhan akka ulun nami di bagasan sadarion, pada usia kami akka parmaraan, pada usia kami akka parsahito. Pasu-pasu sakap ni Roha nami Tuhan, ale nang lupa kami Tuhan. Nek kon sakapmu mamajadi di bulu nami sikan upare, saha di homa daging doho tol di nami. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan. Amin.